ТӀарикъат абулеб жо, гӀемер нилъеца тӀарикъат, тӀарикъатилан бициялъ, гурищха, чанги живго тӀарикъаталда вугесда бичӀчӀуларедухъан лъугьан. ТӀарикъат щиб жо ккола? ТӀарикъат абулеб жо ккола ихӀсан абулеб жо. ИхӀсан щиб жо ккола? ИхӀсан ккола цо жо камил гьаби, мухӀкан гьаби. Нилъеца цо цӀулал стол гьабидал, доб хадуб наждачный кагътица цӀвакизабула, додинги доб руччабазе бокьуларо, ще нахул бакълъулин абун, тӀаса нахул лакалъ полировать гьабула. Гьабиларищха? Бакъ лъеларедухъан, кенчӀеледухъан, гьебмахаги хал гьабуларо, гьебмахалъги дой жийго йихьуледухъан букӀизе ккола доб лакалда гьоркьосан. Гъодинанго гӀакъидаялъеги шаригӀаталъеги цӀвакилъун, мухӀканлъилъун бугеб жо тӀарикъат. Ай, унти, жанисел унтаби сагъ гьарилъун. Гьеб цо батӀаяб жо гуро бугеб. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, диналъул тушбабаз хӀаракат бахъи именно гьеб жо хвезабиз. Гьеб хъвадулев МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс Кубрал Якъиниятищ рекӀеда гьечӀо фикъгьу сирайищ? Доба авалда хъвадулев, ЖамигӀатул Азгьар биххизабизе хӀаракат бахъанила англичаназ, ще, дурасан рахъарал гӀалимзабаз, минбарахъ гьарулел вагӀзабаз гъозул рахӀат хвезавулев вукӀанила. Амма гъол хӀинкъанила доб биххизабунани, исламский миралда лъалеб Азгьар халкъ бахъизе гурилан. Гъоз щиб абураб? Загьиралда Азгьарги танила, долго копулалги, долго чалмабиги, жаниса ракӀ бахъанила. ЖамигӀатул Азгьаралъул гӀалимзабазул членаллъун жодор агенталгилъун, большинство рахъ гъозулги абун, голосовать гьарулел жалги хӀан, демократия абулеб цӀаргилъун, байбихьанила гъоб жаниса бикӀизе, Азгьар лъугьанила бихьизе, добго Азгьар, амма жаниса гьечӀеб Азгьар. ХӀакъикъаталда, щиб жо кколеб? ГӀибадат, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикам ккола, «Ал-аъмалу», гӀамалалила, «суварун къаиматун». Цинги гьел ругила эхетарал суратал. Амма гьелъул рухӀ щиб жуйин абуни, гьеб бугила балъгояб ихлас жинда жаниб букӀин. Тарихалда жаниб гӀалимзабазда баракалъуна лъабабго бусарма: иман, ислам, ихӀсан. БусичӀезда баракат бусичӀеб къадаралъ дагьгилъун. Неца гӀемер бачулеб мисал буго, трёхфазный счётчик бу. Цуясе кьулеб бугони трёхфазный счётчик, чӀубугоги кьулеб бу. Цинги тукалъул чагӀаз гӀарацги бусулеб гьечӀо, гъоб трёхфазный счётчикги тун, однофазный счётчик бусарав чи русдаца цӀудуравищ рикӀкӀулев, гӀантавищ рикӀкӀулев? Кинавари рикӀкӀулев? ГӀантав рикӀкӀула, щайин абуни, однофазный счётчикалъ нилъер холодильникал цӀаларо, тёплый полал цӀаларо, гьелъе цуги-цугидаб цӀаларо, трёхфазный къварагӀула. Гьелъ домахалъ умматалъухъ трёхфазникал рукӀана, жакъа однофазный счётчикас миллиард рахарал бусурбабазда жалго цӀазеги кӀулеб гьечӀо, цугидазе дагӀват гьабун гъол цӀазеги кӀулеб гьечӀо. Гьеб лъаларев чи ругин нужеда гьоркьов? Цинги гьеб суал Дагъистаналда бачӀизе кколаро, ще Дагъистаналъул имамзаби, гӀалимзаби ккола гьеб лъабабго бусарал. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи, Дагъистаналъул гӀалимзаби соковый жималкалда жаниреги гьарун къанцӀанани киналго, магӀарулал, даргиял, цо къоялъ духовное управлениялиги ахӀун киналго къанцӀанани, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул цо граммалде рагьулар. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясулха. Щегурелъидал жинца хъвалеб бу имам Шамилихъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, цо русдал агьлу бачӀидал, «ИгӀтибар», «ГӀибаратул игӀтибар» абулеб жинцаго жиндирго хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалда, дос гъосдасан, Шамилдасан тӀалаб гьабулеб букӀанила ракьалъул цо шаргӀияб бегьулареб хӀукму. Имамас аскӀов вуго жинда кверги кӀутӀун абунила доздехун, жинца гьеб хӀукму кьуниги гьас толарин абун. АхӀулго хӀалда МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вукӀичӀо, долдаса хадув вукӀана имамасда цадахъ, радияллагьу гӀанху, долдаса цеве жив вукӀана Жамалуддин Гъумукъиясда аскӀов, Жамалуддин Гъумукъиясул кӀиявго васасда гӀевлу малъулев имам Шамили дурцаблъун жал рукӀизе ругел. Гури бугеб? Гьелъ долги, дол таразги ккураб нух, жакъа нилъеца цинги адик-бидик бидандала дагьдабала зена-зена мукъни гӀисина махацу гӀисин лъималаз рикӀкӀули жо къапилаги абун, цинги ха цуккуни гӀулайилан чӀун данде ккули? Кколаро, лъабабго бусе. Нужее первыйги бокьула кулима, второйги бокьула, тортги бокьула, чухьуй гьебщинаб жо бокьулима, диналъеги бокьискул.